Pasapabangan kami ni Kuya Boy sa December 3 and 4. Ayan, dyan naman sa Plaza. Plaza Quezon o Plaza Rizal. Basta nyaon dyan. And ano naman, maurugmahan naman kita dyan. May mga bands. Mga banda. Oo, pangurag na banda. Matindi na naman eh. Ang ko yan eh, kada banggi, karo 20 seating banda. Iyo, mga iyo garo mga 27. Bawasan mo ning 20. 4. Yan. Tulusan na po. Pero data aram. May mga surprises. Si local band, si local entertainers, iyo ang kita ang Kasi dapat tangkilikon ta si mga artists sa lokal. Iyo, yan ang ansaro sa mga kasi sabi ta nga ni Tito Ray, ako kumbaga personal na kumbaga opinion ko. Sa imong pananaw. Sa kung pananaw man lang po iniyan, kung tama man lang niyo. Pag nagpipiyasa sa Iglesia de Dignaga ka mga nakaaging taon, mga nakaaging panahon, perming ang nag-entertain sa tuya, mga hali sa Manila, si mga artista, si mga si mga bistado na. Tsaka isipon mo, garo baga sa harong mo, nyaon ka sa loob kang harong mo, pag may nag-abot ng bisita, kita ang ma-entertain sa bisita ta. Dapat. Bakong si bisita, yung papa-entertainon mo sa sala. Sala na naman ang mga sistema na naman. Di naman ko na high blood na naman ko na nga. Kaya marining ginibo. Ayo, marining ginibo na. Kita na sa nag-i-estimar. Iyo, si mga local bands, high blood ako. local entertainers, iyo dapat kita mag-entertain. May mga bisita sa Naga. Yes. Kumbaga, hihahambog taman. Yes. Si mga local bands, Oo, mga local artista yan. Dito man, ilingon mo pa din sa ito yung mga local artists, mga tugang ta. Di mo ikakasupog, matitindi po yan. Panalo baga? Ay, kaya basta suan yung mga LG yung sistema na naman. Kaya ang gigibuhon nindo, yung mga local artists nindo. May kaiwal na ang gawa. Kaya yan ang obheto kang kang local government kan Ciudad Dignaga na niyan, kumbaga tauan ning onra o kaya i-feature ang mga local artists kan Ciudad Dignaga. Tama yan. Kumbaga, wow, pag-alik kan si bisita, mat-oragon na pala niya si mga local ba sa Manzanaga City. Oo, nag-rock and roll ka ninyo. Nag-rock and roll ka ninyo ngamin, sad pa. Sad pa! Enroll ka ninyo ngamin! Sad pa! Tsaka, igdisarog ka na yun, Tito Ray, na pigi-feature ang mga local artists kaya. Nahihiling dyan, natatawa na din pagkakataon. Ang sa yung mga local artists, na mahiling kang mga bisita. Bakong itong mahihiling talang sinda sa indang mga gigs lang talaga. Which is, ang nagdudurman man lang, si mga mga locals man lang. O pag-araw ka mga darakulang mga events, mga national events na Peña Francia. Nahihiling talaga, na-feature si mga artists. And pagkakataon ka sa ito yung mga local artists, mga local bands na mapahiling ang talent sinda na igwa pong mga Bicolano, igwa mga taga-Naga na mauurang talaga. Kalma.